chakuza sichimba ng'oma. Inu kapena okondedwa wanu kudwala lero mudzalipira ndalama zambiri. Kupanga ngozi lero izi ndi zimene mungalipire, ndipo izi ndi zimene angakupatseni ngati chipukuta misonzi. Koma ndi mazimu ndi ndalama yochepa yokha imene inu munga masonkhe pa mwezi ku bungweli. Izi zimene mungalandire pothandizidwa pakhani ya thanzi la moyo wanu. Mazimu, bwenzi lanu losaona nyengo pa nthawi ya mavuto maka pamene munthu wadwala. Mesa muna nundi ina ndandi kukana kati mfumu amafuna kale mfumu oti wazama inu ndiye mukuzamiridwa zopano kwavera kuwapereka mimba mmuzi monse munkhani ndiye iwe mulamu muli apa iwe ndikuzama muzi wonse ndienda undilakalaka undifuna undilakalaka bwana nazo kumeneko ndulula 50,000 ndirundo 20,000 ndirundo Mango, inetu pano kubwera kwaseko. Ndakalabe ndikulingalira kuti inetu pano nane ndi munthu. Ankolo. Pajatu tili pa mazimu. Koma ndalama yoti ndikalipire mazimu yo. Pano ndilibe. Ndiye mandi Mungu ndibwereka 10,000 kuti ndikalipire moyo wa masiku ano. Ndogwira manjatu. Ndiye ndikangoyiponya kulipira mazimu ndiye palibe chipagaine. Ndiye sindiliso mugulu la mazimu. Mama nyamaranu ndi damiano Mungu sewenza kunoja kujuma kaga yani zoli mwana makira mwe kujago kwezi mama nkala ngoma ndi makakulitsa ndama mazimu yengo wanonga kadiri ya ingono mazimu yo koma kuti kupangira kuti kubatu ndinasiya kwani na ndoto mukade ndoto mabade ndoto mabade azezo zowaka bekaze koma ano nakasinde mafuna kuti ndichepese gawo limozi ngati kumazimu kwatu mazimu ndiye bwenzi losaona nyengo ndipo ngati kula bambwena osazindikira ubwino wa mazimu ndiye kuti akusalira chifukwa aliyese pano pankani nkama ndi mazimu ndiye nesindifuna kuti ndisalire mazimu yafika pena bali wambiri ndipo tizithokoza bwenzi losaona nyengo ndiye 10,000 imene ndikuifuna sizotiso kuti ndikunena kuti mwakutiya iyo ngati kuti mutakundibwereka koma ngapena ine ndimene ndimafuna kuti ndikupempheni 10,000 ndikalipire miyezi iwiri ndi chimene ndikufuna ine wanko isabwerere mbuyo nditudi ine mwiri yote bwezi mwiri pajatu ndili ndikwale swavu ndimaswa kwale ndikutuma kwale wanga ndi anangoti ponesa kuti ayi mukapanga naipira okay komano abamjimeli bange ndikubatsaniyo hiyabe nedmani zoyilika suzina abazo ibaba tendeka 5,000 ziteka ziteka zimene ndikuti ni 7 never 5 ndijotsi abantu bize hilo zino komanko zimene ndikunena ene zindi zoti inonso mawa muzazira chimene ndikupangira kuti nditane nawo aba 7 na yayi tapanga ndibweza musadandaule aonda kufunga asini kai kwa ndiye mbeta longosola kai zangazi pepani tandizeni ndibira domazi ndikupita nazo kumazi musadandaule yayi ndibweza lisini ndibweya nditudi ruwa rumeza okay anglo omalizani nanga maende ino numaliteni transport tupita ndini baga yoyi bakare 11 imgaba tsakoko mdengo 11 yo wadi imgaba tsakoko kaipeza 1,000 nditapa seni ndikukulani mukaipeza 1,000 ndakata sinawo ndi mugapanga ine kutoka pandikati chocha apa ndikandi kunyamuka sinipika aso kumene koko apamene kunyamukirani kuyenderatu fuka ni nthawi sigwira tone ngati mwasinda ndabweza kumano apatu ndikukalipira mazimu ndiye mazimu umafuna kukonzekera malingana ndi moyo wa pano ndi matenda anthu amene akubwerawa ndofuna uzithamanga mazimu izizi wakati kuti kuno kulipira
chimozi malume ukamaipekezera chintu mafunika iwe uzikhala ukonzeka uzikhala ukonzeka kuti uziwa kale kuti chimene chikuchitika ichi ndechoti kusokolo kuno chizathandiza chimozi munthu woti akakhala munthu woyembekezera amafuna akakhala dzina usime ulimbe kuyembekezera malume uziyembekezera ndipo uzikhala ukuziwa kale kuti kodi matenda atati ayambika zona maiyo ndithamanga naye ndipita naye kuti ndiye inonso ndatichochi chimodzimodzi ngati pene ndikukonzekera nezamazimu inonso muzikhala mukukonzekera kuti muziziwa kuti nanga ziziyenda bwanji zikhala bwanji mafuneka kuzizibiratu ngania malume ino mwapita patikoli nifusa nganiaji ziko lili teke mwampeza kuti ora ngairu atuzeni chuluka wako ndiuze nichuluka kandi simu palikiza mutafulukoza ni mumveka ndo mutatoza ndinena kuti ndizongafuna kukonzekera anga sindikuona zvokuti apunguziwa ndo ata kuziwa rukando kuma mukutibisa imene ndimafuna ine ane munapita ine kukaindi mapemphero omwewa ndikuziwa kuti mapemphero ayanaganika kuma mwalo wakuzisamba mbali yanji mwalo wakumitengo ino mayi kuja kufika saizi yoima jojija apunguzaima ino pita numazimu kupita ndiona tatuze ndichilunga mchikwakola lijatu nimafuna liduse chilikumbile mitengo chioneke chote anthu oza kubakwa samalitani salikuzi ndiye kumene ulemene tikupita ifeko kwina kwa kukhala ngati ndofoira ndiye timafuna kumene mwapita inuko ete bwe atikukuza nditu basi bilani tonana iya ikoma ni masuleni apa basi ndichedwa ndikachoka pano ila kuza kuti ngodwanda kuti munthu ine ndi mwana apongozena ndodala ine sindiziwa bwera limpe komanso asinthaso ujenizo ndiye muzikana ine tembwe zibira mazimu zibira papa zibira mazimu aswangani ezi Lola, ile. Koma. Zapopo. Mwachena. Koma mabwerani. Ile? Zana. Basi tichikukhulukira ni muja sinimafuna so kuti mudziyenda ndi phumbi. Ipona basi kumaso. Kwenda mozemba. Kuzoti uzizembaso tukandona iya. Ona track ine zedi. Ndiona. Zinatha. Ndi COVID yonse basungirana mangawa yayi. Komano. Kwa sister wako unafika? Ndifika kwa Kumadzuloku. Bwanji. Anayamba kale scam. Ndimafunsa kuti anayamba kale scam. Ndoka. Yes. Nkhani yake ndio umeti kucheza hii kapena palina. Iya, ndikungofunsira na siku moja kuli mbale wanu. Ndeni mafunsa anayamba kale scam. Oyamba sikero ndani pa mbale wangapo. Mzukulu wako Sewero. Ndoka. Ndakuza kale ndakukhulukira. Inde, kumaza kuti bale wako Sewero ndoyembekezera 3 months ukuziwa. Ndoka. Ayona tadikira kaya. Pachichewa pali mawu wakusina khutu ndi mbale. Ineyo kutiro kundipanga chinthu chifundo chabe. Nkhani ndiyoti imabisidwa. Chemwali yako nkhani ndikunena isanga irekeze kukuuza. Ndoka. Nakuza kale ndakukhulukira. Yes. Ndio kufuna kubwereza zofuna kuti kweza mtima. Ufuna kundiyesa kukira. Ndifike ndaona kuti ayi ineso nkhani ndimuuze ndisaibise iya. Ufuna kundiza kuti Sewero ani mimba? Ine pipe makati. Ndipo sister wake akuziziwa. 3 months. Sister wake akuziwa kumasangerekezo kuuza. So pano kuchita kufika pa 3 months. Ndi yako? Iyayi, ndikuziwa, ine ndikuziwa. Sisi zonse zochitika ndi sister wako. Ndi mwana uyu Sewero. Ine ndikuziziwa. Chikundipwetekesene moyo kwambiri ndichakuti Sewero uchatu ndi mwana kwambiri. Ona? Tadikira kaya. Ndipo iye utamene. Ndoka tadikira kaya. Ukuti information yose hapa nyumba hapa kwatu vaje kuiziwa. Kwa sister wanga kukuziziwa zose kwa cousin wanga. Akumazo ndi weyo umakhala kufika fikako. Sisi zonse zochitika umene kujene ndikuziziwa. Mamuna ya kumafika popereka ndalama kwa sister wakuja cholinga saulule kwa iwe. Tiye akumana ndira ndalama? Yes. Kodi kanyama to katikosowa. Ndani? Kena kakeka muzimu muno. Kena kakoche pathupi. Ndanga tuyo. Ndipo so kuti muwengane patali. Uzona ndodwala. Inepe employee ndinalo kuti ndikuuze iwe yona.
ukapemphe anthu wakuti mwapasana kale mimba. Tadikira kale. Dikire kale. Mdoka tadikira kale. Apasana kale mimba choyambirira apita kaizese kwa wina yo. Mdoka tadikira kale. Ukundiuzazi ndizoona kapena ufuna ngoti chaputa. Izi ndizoona. Bible Mulungu mwambambo. Ukulumbira ndizoona. Mdoka. Mdoka. Ndikangopeza kuti ndizaboza. Iye izi ndizoona. Usandiwali. Izi ndizoona. Ndikangopeza kuti ndizaboza. Usanditani? Izi ndizoona. Ndenyamata wake tamforokoza bwino bwino. Uli ndiosowa. Imwe Pearson. Amama. Ndipo amene pene mafanya kuti akaizese kaye. Fanya mara kuti watakata. Zokuti alibe matenda siningakhulupirire watakata boyipa samayangana sautu usipo wawisika watani wotuwa wotani amangotafuna bali bastona please musanyengerere maka yezesa imwe akakamira kaezese mene twaime ndikuzowa karora naye ndeni chizonono ndani nacho kale osanyengerera amene ojeya bwana iwe wakumwana kuni njolomole iwe chani ndati njolomole uyu wantalo chepa tupamakale kumwayi sole wewe sukuna zoni nandidoka apa pango fika ndikuza njolomole fanya ndoka mata zachaniso akundisokoneza so mutu apa kumandifutaza kunyumba ndesi pane ndikungofusa kuti ndoka uyuya njolomole kumwayi sina kumane naye njolomole bwanjisi si swali bila 10 pini 10 grand tu tadikira kaya ndoka walisokoneza mutu chabu kunyumba kwanga kuza kulinganiso wava akuli kuli mimba kumene kuko ndukakonza kumene kokosati za njolomole ndanjolomole kuti wewe wakuponda wewe waliponda 10 grand ndati 10,000 waliponda yeye njolomole za mimba zosio kwa ndikuti ndalama 10,000 mimba sindalama sasa uzimpe sasa wamba mimba sindalama yeye kwa ndikuti 10 grand ni mimba sibiliza na yeye mimba nimesa kabisa kama mzichanza ndalama Mwachande iweyo wakopeza kama njolomole wakulo kukofikira 10 ili sidi mazia siba zudwa kubaye wande vutake sichimba kundo kachaso kopya muzimu no iwe ineyoso anandipondaso sizo kutaka kwa mina jana kandi kumusaka ase nimo chatu dikira baba si sopano bandi no yakumana sopano wave ndati nimo chatu ndi the way sopano nona ndimo Mwachande ndiona tipange za njolomole ndeni kuze imakae njolomole kwangote wanpeza wanduza mara wachi unkumpeza kae ndiwe unkumugwira yes sana tika 10 grand yes 25 in 5 50 fao itira fao yeah so dikira what 55 yes ndama ndi yako kale ndikwenda ndije 6 udiya nakasindu kuthandiza kwa pesa kama ya inumupanga za mimba ndio kulipanga za mimba usapanga za njolomole yeah asa thandize mimba ikhali chonjo ndeti kuti ababa diru 10,000 ndi yako kale anakujera njolomole sopo nine ndikuthandiza undipaka 6 iwe 4 mwina takukumenya konso seli ndani angalimenye njolomole ndakagwira kale ndakali pulumuka katupika milika sakumenya kakumenya wewe ndedikira ababa za mimbazo kuzisiyaka bange za 6,000 zimafuna makobiri zamimba zimafuna makobiri zimafuna makobiri bandika ndalama ndeti yambe izizi yambe za ndalama alipati ndani njolomole dikira di pesa umbeza meza kama konde kulezera ko ndali kumwadere ndali masamu ake masamu ose ndatulukira sopano kupita ibotolo manja kupita ibotolo dikira digwira amene kachira kumuruza kai kuma iwe kusowa kunali kuti iwe zaino usanifunse likruku ndekungofika basi njolomole tiata ndipini ine ndikaonanga ndinochenjera kandi ndinochenjera sotinja tapesa pamabirira munthu maka ochenjera kumene ine tikangobwera kumene tadikira kai afana watati muzi munangobwera kumene ndokubati ndeti apa tipangeza yeyo kai eti chabu ndithandize zona di ndiye undipezera njolomole ndali nkhani ili manja mwanga iwe 6,000 ndebola uneuza kuti cha 6,000 garu ya mwene njolomole abwezi iwe munthu akubani chimanga chomwe chimanga chachiwisi cha mera weni alibeso chokubasa chili chotolo chawera kupeza pachingwa kutenga njolomole ndikapetu njolomole vitana naye tu koma kuoneka munthu kake kalibe mphamvu kakamaenda kupepera botolo majalina nthumba kuti ase kodi muwa usumatha ndi mankhwala achike ndikamankhwala mwine mankhwala dikira nimwendera chafuta mbuya yona cheza se waveni ationa tiona na machani cheza fana chani royo ngade populi nasiya
Jeni, ineyo zina ndimangozi bweze kuja ubuso mene ndili nawo. Eti pali zambiri zokuti pankhani tina kambirana zikiti nene kuti thana iwe ndine. Tsone ukunyamuka makauza anthu akwana. Pamene nkhani sina lino kha yonje. Ino munamva ndano kuti mnauza. Kodi khanga ndikoyamba iweyo? Iwe nkhani je kabwera sutira manyazi tikamene so limodzi. Vuto tonse tikulidziwa. Icho nyamukira kuno makanena kwanu za vuto la ine ndija. Ndipo si vuto selo kila ine. Hello. Hapa sasa ni Miki. Nikuta pasa Miki leo. Akazano. Ndinda. Tango eni. Ndindani. Mumva na pompo. Hello. Yes, Miki. Kundi wenda? Inero chimemwe. Ndiye chimene kuimbira fundo nasoziana ba. Iwe za misala zako zo zikapangira kwanu konkwamva. Kodi misala chani we? Iwe balizana nawe mbala wako. Anatafuna ine ndimike. Iye zimela kulankhula bazi. Ine ndimike. Iye akulankhula bazi kuzi. Ndiyankhula nani? Iwe chimwemwe. Chimwemwe. Iwe ufuna utesa banja langa ufuna chani makamaka? Panga zimene ukufunazo chilungamo Mungu awujidza wamva. Iwe foni yako. Yankhula nani? Iya iwe uliposi mukauza ndi mbalo wako wamva. Mukamuuze asalimbane ndine. Wamva? Nangane ndikuzoa zimene makambira. Ndiye mukuyenda. Iwe nasongoti ndakutumana ukubweko. Ayi mani, kodi ni bwanji? Komanso tikulatu musoko ndi masenjimbanga nditongende. Chafuta ndija. Ndi masenjimbalo. Kodi ndi chafuta ndija. Ndi mangongotaya. Kuti kali kusana kwa gogwanga kupanga ndi masenjimbalo. Ayi watasia ni nyamula. Ayi we, tasia, kodi bwanji? Vuto ndija ndano kuntaisa. Ayi ndira kwanu, ndikuziwa. Ndikufuna ngafike nawo bakhomo. Ngofika nawo kwatu? Ufike kwatu? Kwanu. Bwanji. Ndikafika lero li kwanu, ndikuonekera. Iwe tasia tasia iwe zote ndiri muchikondi ndiwe sukuziwa muchikondi ndine tuma ungo ndani ndipakhonza savutike kuliwa pa ndiri muchikondi ndiwe kwa ndani ndiwe napo ndine zimezo ndizime tikupanga pasi ndi ndani iweyo ndinawira na uchigayo ine ndinawira na uchigayo warusa ni balalisi iwe ngati wali ndizovala kunyumba utoka ndipasa ndikacha kayopika masana ndiwe ndipasa iso ndikapika chiri jonse chokhuza iweyo ndipanga ndine sikuti udandaule kapena kuvutika hayi zonse ndizipanga ndineyo zovala zako ndizichapa kaya zofunda ndizichapa ndakhozeka ine kutenga iweyo kuzondilesa nthawi tiye tizipita tasogola ndazi iwe usaninyasa choka ndiye iya aitasiya ndi nyamula agozo vanu Chikapere? Basi tinali kuchigayota. Kusenza basi. Muntu uyu amangodika kamina asindikuzwa kuti amafuna yani pamoja. Chikondi? Basi chikondi yako. Ndikuzani ndizona. Iwe. Tinali kuchigayota. Ndizona nditu ufuna ndisempa pakomo paja. Hayi sijonja gogo. Uyu ndi muntu ora amandika kamina ndezo ile. Ndipo ndizona ndakwana ili muchikondi. Kwani chimanga chuda mandiwe? Chimena sana chiona ineyo imvi yanga iyi ili mutu. Ndipo ndakula. Chimene musana chiona iweyo ine ndiyamba ndachiona kuchiona ukundimva ukumvetsetsa ago ukuchona pakhomo pacho bwera tofiti pakhomo pacho iya ago izi ndo nditheni chabe kamira kwa matu kunena ine kuti pakhomo pacho bwera tofiti hule ngati iweyo hule loipitsitsa ndipo sinone mapeto amaliza kuti alikala kwa sisi kugwirizana wewe mama ndikakamina ntaizo ndizona yes ndine muchikondi iweyo ine ndinawe muchikondi papa mana boga kamira utagwa malola bwanji uje tumbani ago ndiye chikondi chotu ichi ndiye chikondi ago kutakwa ole kunyumba ndizikapanga chonji ine kulima kwa ni malima kwako usikapanga chani ago ine dole kulima ni malima tu tumbali bero senza udalima ndi hayi ilili nali masini hayi ago ilili nali masini
Kanduza chona sasa. Koko ine muntu Ndikwati sikuziwa. ina ndikuti ndikumenya lero. Ndikuti ndikumenya lero. Iwe ukusomandiziwa ine? Ndikuti ndikumenya Koko lero. ine sindikumuziwa muntu. Ine somandiziwa andazi nani kubwa. Sangwauza bwanja go. Sangwauza ni ago. Ako ine mesa mwani mese ndiri batsogolo yali pambuyo. Umalala bwachi. Umalala bwachi. Iwe ndibasa tibulanga. Ndibasa tikuti. Abaseni tumbayo. Ako ndikana senza. Ndikabasa tikuti. Ndikana senza. Ndikabasa. Ndikana senza tu ine tuizitu. Tiye kusenza. Iwe tabolo sense. Tabolo sense. Tabolo sense. Iwe tabolo ukuthawa chani. Nanga ko mesa mufuna munyimenye. Tatiye kwati apa. Changu. Changu come on. Phwete. Kopanga ndizopusa dine. Iwe. Kwenda bwana. Ukhanele. Ife tumafuna uje. Njolomole. Ndikuita nokusekuzo kuti mafuna njolomole vamadira ndi. Timpeza bwana amaenda ndi. Nkhanele mafuna njolomole. Moti njolomole ngofuna kupesa. Ndeti mafuna pamene pomwe. Wata. Kuti muthandize tinanji. Ndinazojita. Ngati muli naye vuto. Njolomole angampereke ndineyo. Ndeti makufunira zimene zonso ndipo tinakuitanisa. Ndikuthandizani. Ndikuthandiza. Kumaniza. Ineyo ndikhoza kupereka. Koma ndikufuna ndama. Ine ndimapanga zinthu. Nje usadandaule. Iwe. Gule tusafupidwa asana vini. Ndiye ndimafuna ninene pamene pokuti iwe usadandaule utipereke tikampeze munthu uyo. Kene kuti mali basa tusoza. No, ndimpereka. Banga zimenezo. Iwetu ndochenjere. Banga zimenezo ife. Iwetu ndochenjere. 2000 ndizakupasa. Wamba. Tikupasa ngakhale so 5000 ndizakupasa. Komasho tadikira nthawi zina zake. Apa mene muli ndi. Anga kamugwire njolomole. Iweyo. Iyo. Boy. Kuma utembwe. Ine? Kodi weza majeni. Mahuze. Magarati. Ngangwire. Nditoro bastozi. Ungangwire. Amwe tiperekezeni. Koma ine mbona ngationa masheba. Hayi sata nthawi yazo. Babu Phwete magwanisa. Tati Phwete magwanisa. Imata. Nje ndikuloserani. Ndikulosera. Wow. Ndameneyo. Mani George. Shumari magwanisa izizi. Ndamene izizi. Ndamene niru. Ndamene. Uyotu. Mukutawa. Ndiye tingopanga mawu. Ndiye zomwe mana sauna masheba zicha. Nimakuza niona masheba ndamene angangwire yeucha. Apapo poti nalisana konzeke ndimafuna kuti tungokamira ndimwe tateni konko. Mawa tingira mawa. Apa ndimafuna kuti ungotuza mission yake. Usadandaule. Basi kumana naye apa paize. Nakuza niona masheba. Yona tu. Amwene muka na kama munali kusekedwa hapa njolomole. Njolomole pe. Ndaba ngomusia mene muri hapa. Awa mana utamudziwe. Kumabino mene afunikira njolomole mwangomusia hapa. Awa madamu kwira. Koma wadusa pombi inu mene afunikira njolomole. Amadamu ndabanga huwa. Wala kuti ukuku. Chief, yes, are you ready for tonight? No worries, I got you covered. Okay. And you owe me on this one. I've got my in case of emergency stock. Give her this perfume as a present, and you won't regret it. Nice one. That's just the way it's supposed to be, man. I knew that perfume is unbelievable, my brother. Perfume wakwini akupezeka nsiro zonse zochuka mdziko muno pa mtengo wotsika kwambiri.